Kita beralih ke informasi lain, saudara. Akibat hujan deras disertai dengan angin kencang, sejumlah pohon di Bogor, Jawa Barat tumbang dan menimpa mobil. Kencangnya angin juga membuat kaca sebuah mal pecah, saudara. Inilah suasana saat terjadinya angin kencang di Jalan Surya Kencana, Kecamatan Bogor Tengah pada Senin petang. Warga panik saat angin menerjang. Bahkan kencangnya embusan angin membuat salah satu pintu di sebuah mal, yakni Mall Botani Square, pecah, saudara. Sementara angin kencang yang menerjang pada Senin petang juga membuat pohon jabon berukuran besar tumbang dan menimpa mobil angkot serta minibus hingga ringsek. Kepala BPBD Kota Bogor, Hidayatullah, mengatakan sedikitnya ada 9 titik bencana akibat hujan deras disertai dengan angin kencang. Kemungkinan data akan bertambah karena masih ada wilayah yang belum mengirim laporan. Oleh angin kencang, ini melanda sebagian wilayah Bogor Timur, sebagian wilayah Bogor Selatan, sebagian Tanah Sareal. Jadi memang laporan yang kami terima sampai hari pukul 19:39 waktu Indonesia bagian barat, ada sekitar 9 titik kejadian.